Abertura ba eventu kolókiu ne'e hala'o husi Vise-Reitór Asuntu Akadémiku Garantia Kualidade, Samuel Freitas. Eventu ne'e hetan mós kolaborasaun husi Departamentu Siénsias Sosiais, Departamentu Língua Tetun, no mós Fakuldade Edukasaun Arte Umanidade. Diretór Centro de Estudo da Cultura e Arte, CECA, Vicente Paulino hateten, kolókiu ne'e atu promove traballu profesores sira, no mós traballu ne'ebé mak dezenvolve husi estudante ne'e rasik. Ohin ita realiza duni kolókiu COVID-19, média i komunikasaun sosiál Timor-Leste ne'e, ne'e ho kolaborasaun husi Departamentu Komunikasaun Sosiál, Fakuldade Siénsias Sosiais nian, atu promove traballu profesores sira, no mós traballu ne'ebé mak dezenvolve husi estudante ne'e rasik. Signifika katak estudante mós partisipa no envolve an iha prosesu de peskiza, hodi nune'e sira bele enrikese an atu fortifika sira-nia pensamentu. Nia mós dehan, kolókiu ne'e importante tebes atu fó espasu atu ko'alia kona-ba COVID-19 no komunikasaun sosiál. Diretór Departamentu Komunikasaun Sosiál, Marcelino Ximenes Magno hatutan, kolókiu ne'e ko'alia kona-ba COVID-19, jornalizmu no étika teknolojia nian. Kontestu semináriu ne'e, ita haree informasaun kona-ba COVID, depois jornalizmu no iha kontestu étika deontolojia nian. Saida mak ohin ami fó atensaun ne'e, liuliu ba governante sira. Ita haree katak informasaun ne'e, ho étika, plataforma dijitál ne'ebé ke iha, ke halo informasaun ne'e sai imediata, sai imediata. Nia atu loos ka, la loos ka, ne'e informasaun sai hotu, ho buat ida be like, subscribe, depois share, ne'e nia dezenvolve, nia distribuisaun ne'e lais la halimar. Em segundos, buat sai ona. Em segundos, buat sai ona. Ba eventu ne'e, Genito Sarmento sente orgullu ho programa ida-ne'e. Ha'u orgullu tebes ba oportunidade ida hanesan ne'e, agradese ba profesór Vicente Paulino, ne'ebé maka loke ho modelu hanesan semináriu, ne'e bele espalla ona informasaun ho atu bele enkoraja ami, hanesan estudante, atu tuir saida maka oradór sira ko'alia mai ami. Reportajen Dirce Araújo, Tindi Soares, Augusto Lourdes, Televizaun Timor Post.